ready norok tini tam ni bagay oro matai relekha belai belai na hambai sini press media channel no sing tini oro sini Podonogor bisini 3 number wato joto Podonogor ni amsani takte song sing joto no milui sini beskang ni je songmari pai thangka songmari reza Twitter ko phainai aboni bagui sini khoroksa takuk imango sajakmani bubagra kaplai nan bagui tinti dino tinti he katharni dino sini moha shivaratri din tini o dino sini joto tipra sarok milugui ja manmani sing mombati dupkathi tei o tamne bono sini Srodanjali singkamo khainani bagui pujarani bagui sing tini o jaga o sini Podonogor bisigo sing palaikha tamni bagui himale sini je beskangni choba tongmani o choba ka sini last ni choba or choba o kaplainan bagui joto takuk tei bukuk tei joto sini bukung bararok tini oro phan thon laijak tangi himale sini o choba o sing kaplai yake sini ostrito tongrakha aboni bagui sing tini o 3 number bisigo sini je takuk imang nungmani ai imang no sing pron khainan bagui sini bubagrani je imang abono sing sini choba o kaplai khainan bagui sing tini o jaga o mombati dupkathi masok laikha o sar ni sini mungra gari kisi ani simungka Durjoy Deborma ang TSF Bisalgor Division in charge singkatai YTF Solilam Political Block ni Vice President hambai bayang mombati bisa tisna sita mombati ram bayang kali yang ini bisa di oh kaitan kontrak ya